Iovit autem pater, quia illi hora erat, in qua dixit Iesus: Filius tuus vivit. Et credidit ipse et domus eius tota.